vamos. Desde mi fuerza de son mis manos. Pero yo me nevera esto. Y ya, heavy. Esto no es estudio, ¿no? Llegó la radio. Hola. Estáis muy a punto. Aquí veo la sala. Puertas, ¿sabes? Este era un estudio, ¿no? De grabación. Esto no es estudio, ¿no? Y ahora lo estoy arreglando para que vuelva a hacer un estudio. Esa pared la hice yo nueva, ¿sabes? No estaba abierto. Ya he cerrado y ahora lo usé. Me monto Remy, tú sabes qué. Patris, tachis. Ese mola, ese toquecito. Vengo aquí a el máximo friki. Ve dos botones con lucecitas y se cae como un tonto ahí. Ahora llora. Ahí el friki de los cojones. Nos quedan por culo, ¿sabes? Es que ahora la sube el pan. Bueno, más que nos dan una subvención, ¿sabes? Por tenerlo en el grupo, porque si no, no. ¿Eres tonto o qué, tío? La liga que flipa el pavo. Pon el beat ahí. Yo, motherfucker, este versátil, Real, Moreno Malo, Ricky Ricardo, Yu Brain, Carlos, Giorgio, tú sabes, entidad propia, mijo. Aprende a rapear.